sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Guerlain L'Appetit Robe Noir, parfüüm naistele, 100 ml, komplekt. L'Appetit Robe Noir parfüümis on esikohal mänglevad kirsiaroomid, lisades parfüümile särtsu ja elujõudu. Nii parfüümi, niisutava ihupiima kui ka värskendava tussikeeli rikkalikus koostises on tuntavad lisaks bergamotile, punastele marjadele ja mandlile ka näiteks. Roos, lagrits, must tee, aniis ja tonka uba. Kui ihaldad parfüümikomplekti, mis õhkab magusatest, kuid nõtketest nootidest, siis on Guerlaini L'Appetit Robe Noir sinu jaoks ideaalne valik. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode, kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.